Hai, nama saya Alvera dan hari ini saya akan berkongsi kepada Anda tentang wabah COVID-19. Baiklah, saya akan memaparkan maklumat yang telah saya dapat melalui eh, pencarian saya di Google. Ini adalah salah satu media yang boleh kita gunakan untuk memaparkan atau berkongsi tentang maklumat kepada orang ramai, yaitu melalui Wakelet. Oke, dalam Wakelet ini saya telah memasukkan beberapa maklumat dalam bentuk ayat dan ada juga dalam bentuk video maupun dalam bentuk infografik. Baiklah, kita akan ke pembukaan, di mana apa yang saya coba katakan di sini adalah COVID-19 adalah pembunuh senyap yang menjangkiti masyarakat tanpa disadari. Itu betul, karena apabila COVID-19 menjangkiti masyarakat, kita tidak tahu jika masyarakat itu mempunyai COVID-19 sebetulnya atau tidak. Maka dalam diam, COVID-19 ini mulailah beranak. Beranak sini saya coba katakan adalah dia menjangkiti orang. Apabila menjangkiti orang, maka makin banyaklah orang yang dijangkiti. Ini yang saya maksudkan dengan beranak. Baiklah, ini adalah video dari YouTube yang telah saya dapat yang bertajuk COVID-19, pembunuh yang tidak kelihatan. Ini adalah video yang saya dapat di YouTube. Saya tidak dapat memaparkan sekarang karena tidak mempunyai internet yang kuat. Baiklah, kita akan teruskan kepada apakah itu coronavirus atau COVID-19. Ini adalah saya coba untuk kasih bagi pendedahan awal, mana di dalam sini adalah coronavirus adalah satu penyakit baru yang muncul pada akhir Desember 2019, yang mana penyakit ini pertama kali dikenal pasti di negara China. Coronavirus ini adalah satu penyakit yang berkait dengan penyakit SARS, atau nama penuhnya Severe Acute Respiratory Syndrome, di mana penyakit ini akan menyebabkan sindrom pernafasan akut teruk. Baiklah, mari kita teruskan kepada infografik yang telah saya dapat. Di sini infografiknya cantik, berwarna pink, di mana boleh penggunaan warna juga menarik minat orang, menarik minat masyarakat untuk membaca sesuatu infografik itu. Jadi saya rasa infografik ini berkesan juga karena penggunaan warna yang sesuai dan penggunaan gambaran. Oke, mari kita teruskan. COVID-19 atau penyakit coronavirus 2019 adalah strain baru coronavirus yang sebelum ini tidak pernah dikenal pasti. Berdasarkan maklumat terkini, COVID-19 berjangkit dari individu ke individu melalui titisan pernafasan atau sentuhan. Di sini dia menyinarakan beberapa gejala, di mana yang umumnya adalah demam, batuk, dan suka bernafas. Dalam infografik ini ia juga menunjukkan apa langkah yang boleh kita lakukan ataupun langkah kepada pengembara yang khususnya dari China dan pulang ke Malaysia. Oke, ini adalah beberapa langkahnya, di mana kita harus sentiasa amalkan tahap kebersihan diri yang tinggi, di mana kita harus kerap mencuci tangan menggunakan air dan sabun, atau bahan pencuci tangan hand sanitizer. Hand sanitizer hanya digunakan apabila kita berada di luar daripada rumah. Apabila kita di rumah, lebih baik kita mencuci tangan menggunakan air dan sabun karena itu lebih berkesan. Baiklah, semasa tempo dalam lawatan, apa yang perlu kita lakukan? Kalau kita berada dalam lawatan dan tidak dapat mengelakkan, paling penting kita perlu ada mask. Mask itu penting bagi agar kita tidak dijangkiti atau dijangkiti virus melalui udara. Karena kita tahu virus ini juga melalui pernafasan, percakapan, dan apabila percakapan berlaku, maka penyebaran di udara tuh penyebaran virus di udara juga berlaku. Oleh itu mask penting. Elakkan mengunjungi tempat-tempat ramai juga perlu kita ikut. Elakkan melawat ke ladang hewan, pasar yang menjual hewan hidup, tempat sembelihan hewan, atau menyentuh sebarang jenis hewan. Ini juga perlu kita
titik beratkan. Juga kita tidak harus memakan sebarang produk hewan yang mentah atau tidak dimasak dengan sempurna, karena kita tidak tahu adakah hewan itu mempunyai virus atau tidak. Karena mungkin saja apabila kita makan hewan yang tidak dimasak itu, virus itu mungkin akan aktif dalam badan kita. Jadi lebih baik kita makan uh, sebarang produk hewan yang dimasak terlebih dahulu. Itu adalah lebih baik karena apabila sudah dimasak maka uh, orang bilang pembunuhan kuman atau virus itu dapat dilakukan dengan pemanasan haba yang berlaku bila kita memasak makanan tersebut. Seterusnya kita ke apakah gejala penyakit coronavirus ini. Oke, ini seperti yang saya sudah terangkan di atas tadi di dalam infografik yang pertama tuh. Di sini gejalanya sama juga, cuma di sini ada detail sedikit di mana mempunyai suhu melebihi 37,5 Celcius. Kalau demam lebih daripada 37,5 Celcius, maka itu adalah simptom. Simptom ya, bukan yakin atau betul-betul terkena sudah dengan penyakit coronavirus. Itu adalah simptom. Yang kedua ialah batuk-batuk teruk. Yang ketiga, kesukaran bernapas. Baiklah, kita ke infografik yang kedua, di mana, bukan infografik, tapi ini video juga. Video ini juga telah dibuat oleh Indonesia. Masyarakat Indonesia telah post video ini ke YouTube, dan dapat kita lihat dari wajah depannya, ini adalah melalui berita, di mana berita telah memaparkan tentang waspada ataupun bagaimana kita boleh mengenali COVID-19. Oke, saya teruskan kepada bagaimana coronavirus ini boleh berjangkit. Oke, itu ada saya sentuh tadi sebentar tadi di permulaan perkongsian. Di sini adalah lebih dalam sedikit, di mana COVID-19 ini atau coronavirus ini boleh dijangkiti atau berjangkit melalui titisan dari hidung atau mulut yang tersebar apabila seseorang dijangkiti COVID-19, batuk atau bersin. Selain itu, menyentuh objek atau permukaan yang sudah terdedah dengan pesakit COVID-19 juga boleh menyebabkan kita mempunyai risiko yang tinggi untuk terkena COVID-19. Infografik yang kedua, di mana infografik ini adalah dalam bahasa English. Oke. Ini sama juga seperti yang saya katakan tadi, bagaimana boleh dijangkiti. Yang saya sentuh sebentar tadi di atas di sini, setelah sentuh di sini 2 cara, di sini ada satu lagi, ada 3 cara, dan di sini adalah yang saya tidak sebutkan sebentar tadi adalah direct physical contact with an infected person. Yang ini juga apabila kita mempunyai physical atau berinteraksi dengan orang yang terkena penyakit COVID-19 ini, kita juga berkemungkinan tinggi untuk dijangkiti. Baiklah, kita akan pergi ke seterusnya. Apakah langkah yang boleh kita lakukan untuk mencegah coronavirus ini? Baiklah, terdapat beberapa langkah, di mana yang pertama, elakkan berkumpul di tempat awam. Sebab kita tahu di tempat awam ini, apabila banyak orang, maka makin senanglah penyebaran coronavirus itu berlaku. Oleh itu, elakkan berkumpul di tempat awam agar kurang risiko untuk mendapat COVID-19. Selain itu, amalkan penjarakan sosial, yaitu sekurang-kurangnya 1 meter dari orang lain. Yang ketiga, kerap mencuci tangan. Paling penting, kerap cuci tangan. Jaga kebersihan. Itu paling penting, langkah-langkah yang paling penting bagi kita mencegah daripada terkena coronavirus. Yang keempat, sentiasa memakai penutup mulut. Kelima, selepas pulang dari luar, terus bersihkan badan. Ini sama seperti yang ketiga, tapi ini bersihkan badan. Bermakna kita bersihkan seluruh badan kita yang sudah terdedah kepada situasi di luar atau persekitaran di luar sebentar tadi. Apabila kita sudah bersihkan, maka kita sudah bersih, dan ini boleh mengurangkan risiko untuk mendapat COVID-19.
Ini adalah infografik yang ketiga, langkah-langkah melindungi diri Anda. Pertama, selalu mengamalkan tahap kebersihan diri yang tinggi. Seperti yang saya katakan, kebersihan perlu dijaga. Sangat penting. Yang kedua, semasa tempo lawatan ke tempat-tempat yang berlaku wabak, ini bagi perjalanan yang tidak dapat dielakkan sahaja. Perjalanan yang boleh dielakkan, janganlah kita pergi. Karena seperti yang kita tahu, kita harus kurangkan pergi ke tempat yang berisiko tinggi untuk yang berisiko tinggi, uh, mempunyai banyak pesakit atau tempat-tempat yang berisiko tinggi untuk mendapat penyakit ini. Jika tidak dapat dielakkan perjalanan ini, maka kita haruslah membawa penutup mulut atau mask. Yang kedua, elakkan dari mengunjungi tempat tumpuan ramai. Ini juga saya sudah sentuh sebentar tadi. Yang ketiga, yang elakkan dari melawat ke ladang hewan juga sudah saya sentuh. Ini kita perlu elakkan. Elakkan dari memakan sebarang produk hewan juga penting. Kita harus ingat itu. Yang ketiga adalah segera dapatkan rawatan perubatan sekiranya jatuh sakit di mana kita mengalami gejala-gejala. Selain itu, kita juga haruslah jujur dengan memaklumkan kepada dokter tentang sejarah perjalanan kita ke tempat-tempat yang telah kita pergi. Di sini ada juga video tentang 7 cara mencegah penularan COVID-19. Ini adalah cara yang dilakukan oleh Malaysia untuk menangani wabak coronavirus, di mana Malaysia telah membuat pengistirahan kuarantin ataupun PKP. PKP adalah kawalan pergerakan, di mana kita telah dikuarantin di rumah. Semua orang harus kuarantin di rumah bagi mencegah atau mengekang daripada penularan COVID-19. Malaysia juga telah mengkuarantinkan ke semua rakyat Malaysia yang baru pulang dari luar negara. Bagi yang ini, kerajaan telah membiayai atau mengeluarkan uang yang banyak bagi mengkuarantinkan ke semua rakyat Malaysia. Dan tempat kuarantin rakyat Malaysia ini juga selesa dan dijamin selamat. Oleh itu, kita dapat melihat bahwa kesungguhan Malaysia untuk mencegah atau mengekang penularan ini adalah betul dan sangat dan kita boleh banggakan karena Malaysia adalah salah satu negara yang mempunyai kadar kesembuhan yang tinggi dan cepat. Malaysia juga ada melakukan kerjasama antara Malaysia dan Singapura untuk berkongsi maklumat bagi mengekang penularan COVID-19 ini. Seterusnya adalah seterusnya kita dapat melihat bahwa usaha yang telah dilakukan oleh kerajaan telah membuahkan hasil di mana kesembuhan telah mencapai sebanyak 83,67% dan kini lebih daripada 90% pesakit COVID-19 sembuh. Berikan tepukan kepada Malaysia. Oke, kita haruslah sentiasa stay at home atau duduk di rumah bagi mengekang COVID ini. Oleh itu, marilah kita sama-sama mendoakan negara kita agar sentiasa committed untuk memerangi COVID-19 ini, dan kita juga harus mendoakan para pemimpin kita agar diberikan kebijaksanaan, diberikan kekuatan untuk mengawal atau memerintah negara dengan baik sepanjang pandemik ini.
kita juga harus berterima kasih kepada semua frontliners yang telah bertungkus lumus untuk memerangi COVID-19 ini. Sekian, terima kasih.